Hello and welcome. Zina langa ndine Sam Mavita. Pa Facebook wiki yatha ndinalemba post yokuti ndikufuna ndipereke 1500 kwacha airtime kwa anthu okwana 5. Ndipo anthu angapo anandipempha kuti bwanji itakhala kuti atakhala ma 500 chonga kuti anthu tichuluke. Ndeno ndinavomera kuti okay. Mwayi musiku lero ndikhala ndikugawa ma 500 kwacha kwa anthu okwana 15 amene anachita like my Facebook page komanso ena mwayo ndi amene anachita subscribe to my YouTube channel. Ngati mufuna kuzakhala nawo mmodzi mukhoza kuchita subscribe my YouTube channel pogwiritsa ntchito ma link osiyanasiyana. Ma link ndipo pansipa komanso kuphatikiza wapo kumapeto ndipo nyakadi ya imene mungathe kuchita subscribe. Musiku lero ndifuna ndipake subscribe. Okay fine. Ndiye chimene chinachitika ndichi Jessica komanso Martin. Anthu awiri wawa ndi amene anazipereka kwambiri kusankha anthu. Ndiye ndinawuza kuti aliyense asankhe anthu okwana 10. Ndipo Jessica anasankha anthu okwana 10 ndipo Martin anasankha anthu okwana 10. Guess what? Pali zina limodzi limene lachita appear maina onsewa. Anthu ndinawuza kuona kuti ndakusankhani kuti mukhala anthu awiri, anthu sinawuze kuti anthu ake ndi nani ndi amene ndinawasankha. Martin sinamuze kuti ndamusankha Jessica. Jessica sinamuze kuti ndasankha Martin kuti asankhe maina. Ndipo popezeka dzina limodzi limene laoneka maina onse uku ndi uku. Ndipo dzina lake ndi Dorothy Kachale. That means kuti Dorothy Kachale automatically wasankhidwa ndi Jessica komanso wasankhidwa ndi Martin. That means kuti Dorothy Kachale automatically wawina airtime ya 500. Ndeno ndikufuna kuti pasakhale konde kuna kulikonse card ya Dorothy Kachale ndiye kuti imene iyi definitely timutumizire airtime yake ya 500 kwacha. Now anthu osalawa chimene ndikufuna kuti ndipange sindikufuna kukondera. Pali anthu panopa pasa anthu okwana 19 pakufunika kuti tisankhe pa anthu okwana 15. That means kuti anthu follow sala ndi anawo airtime. Komano zikhazo sapete kwambiri for maina osaziwa. Ndino chimene chingachitike ndi chakuti ma contacts onse ndiwayika mu basin. Ndiyo apindapinda muno bwino ndayika mbeseni ndikuchamisa then ndizisankha zina limodzi pa limodzi. Maina amene angapezeke oyambirira 14 fana number 15 Dorothy Kachale tasankha kale. Maina amene angakona kwana 15 number 15 Dorothy Kachale number 1 number 15 amene oyo ndikuti anthu amene o ndatumizira ma 500 kwacha airtime ku kadi kwawo is either Airtel kapena TNM. So let's go tipange draw tione kuti amene awine 500 kwacha akhala ndani. Zina langa ndine Sam Mavita guys. Manja mwanga muli box muli container imene muli maina onse anthu amene achita nawo anthu amene anasankhidwa nawo kuti atenge ma 500 airtime. So ndizi masola zina limodzi amene awina umundi kuti mukeneka kusala maina 4. So painful guys. Some of my friends and my top fan and my top subscribers so komandi I don't know. So abapa zina loyamba ndira Omega Kazembe number 1. Number 2 IVC Jumbe. Number 3 Son Wislam Beule. And the number 4 the Shairin Langton. Number 5 Falai Adamant Gerard. Number 6 number 7 Ane Jitimbe. Number 8 Dorothy Kachale again. Uyuyu null and void because you are winagale by kusankhidwa ndi anthu awiri. So zina lina limene tione ndi Blessings Chisale. Ndiye kuti number 10 after Dorothy Kachale kumuwerengeramo number 10 ndi Kelvin. Number 10 ndi Kelvin Makalima. Tikubwera number 11 ndi Clement. That is number 11. Number 12 tikubwera pa Chimwemwe Kapinda. Number
12. Tubwera number 13, eh? Yeah. This is number 13. Tiyafika pa kumbukani tazirwa James. Ndipo zina lomaliza. Apapo mkuyeneka kusala -4, apa muli -5. That means kuti tikuyeneka titengemo zina lomaliza. Guys, amene wasala apapa wasala, amene tili limozi ngati muli wowina muwine, ngati simuli wowina musawine. One number omalizira, one number 15, number 14, number 15. Nditengemo zina. Tengemo. Iwo tengemo. Yeah, sadule. Ngotenga. Ngotenga mundo. Thank you. Okay. Now my cameraman wasanka zina ilili. Tione zina limenele, zina la mwayi. Wow. Wow. Kabambe mark. Okay, guys, congratulations kwa mene wawina. Ndetumiza maini so kana 7,500 kuti muchite share koma ndikuchite share ndene. So 500 each. Musiku lero in 5 minutes ndikha ndikukuchitirani transfer drama zimenezi. I think Kingston will do that. So zina langa ndine Sam Mavita. Ngati mukufuna kuzakhala nawo mmozi mwa anthu amene azawine so airtime kusogoloko. Amene azafuna kuwina so airtime kapena zinthu zosiyana mphoto zosiyana guys, consider subscribing. Mukachite like my Facebook page Sam Mavita. Maso ndi pa TikTok Sam Mavita TV, ndi pa Instagram Sam Mavita TV, ndi pa Facebook Sam Mavita, komanso pa YouTube Sam Mavita TV. Zina langa ndine Sam Mavita, and please guys subscribe, consider subscribing. Paso pali ma video ena awiri mukhoza kuchita watch. Zina langa ndine Sam Mavita. Bye. Sure.